jo barabah balam lalu barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Sangkuik satiok tapi. Adaik urang kayo jo pangulu, limbago kato pasambahan, tando alamaik putiah ati. Artinyo bana talatak puntian di ulu, di bawah taji, asa mulo rundiang dahulu, tigo limbago nan tajadi. Paratamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih. Iyo tinggi batang anjalai, nampak nan dari ladang koto, iyo banyak siriah di balai, sado iko dalam carano. Putiah tapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan, jo salam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek jauah lambek di jalan, dek dokek ampia lah tibo. Si Pipik ungge rimbo, Bapiayu ungge padang. Digabuang inyo baduo. Kalau kini ndak bisa dikecek-kecek durian Lintau se lah doh. Durian lah dari mama kini. Lah campua. Tak, durian ayam paling rancak lah. Karupuak kuah. Karupuak kuah mi, Cek. Bukan, Cek. Apo mo kan? Ongol-ongol. Ongol-ongol ya. Kacimui. Ah, kacimui. Kecimus. Ya, bahasa Pagaruyuangnyo kecimui. Ya. Dibuek dari ubi kayu. Mana? Ya, ubi kayu. Ubi kayu diparuik, diabuih, diagiah gulo, diagiah pewarna. Nah, jadi lah nyo kecimus. Dia kambiu. Dia kambiu. Alami lah ya. Ya, alami ya. Pada pengaruh. Pakai kambiu ya. Kambiu. Pewarnanyo ni pewarna apo lah? Ndak ado partai-partai mah ya, ado partai Golkar ya, ado. Oh, nah, nah. Ado Gerindra aja. Oh, partai lamo, partai lamo. Partai lamo. Ya. Tiga warna ya. Ndak, ndak, pacam-pacam itu ni pakai apo? Oh, iya, meniru, ah. Ya. Kalau modeko makan, asli yang modeko lah makan, cuma tu. Contoh ambiak untuk anak SD. Ya. Tu kok kumuah baju ayah kau. Ya. Ambiak model tu deh. Kerupuak bakuah. Ya, kerupuak kuah pakai mi. Kerupuak lepong, eh, kerupuak lepoh di bukik. Kerupuak lepoh. Garogi nyo dicaliak-caliak. Lah, Bang. Dia ya pakai pinggan, eh. Nah. Sampai kok jam 10 kok lah mulai tadi. Ah, jam pulang nak, guys. Sekarang ganti baju dulu. Ganti baju dulu. Ni, Bu. Ya. Bu, mana nak acara ya tadi? Dari perusahaan, perusahaan dulu. Kan lah bentuk pengusaha. Pengusaha. Usaha muda. Direktur Bumna. Direktur Bumna. Iyo, tahu. Kita tutup dulu ya, guys. Kemarin nampak mana aja cameknya, nak? Iya. Lagi pepis tek. Jadi, iko namonyo karupuak kuah pakai mi. Ya, karupuak kuah mi. Iko jajanan waktu kito sekolah dasar dulu, SD dulu. Nah, Iya. Takona, takona wakatu awak sekolah SD sisuak, eh. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dah mereka makan dulu ya, dulu mereka makan dulu ya. Ka tampuang. Palepong. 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 Itu ni urang sisuak. Urang kini. Yo, bantuak-bantuak untuak sisuak. Iyo. Aduh, leh. Apa lah? Kuat-kuat mah. Asli wono.